Onası? Assalamu alaikum. Yaxşı gəldinizmi? Rahmat, bu səndə. Odan, kuzəngi? Tağa, assalamu alaikum. Ey, borgi ne? İşdən çərçək yüyən mən oza. Atası, magazində 100 dolar yəkoyna qorgan operi. Bu oldu, onası. Operi mi? Kəm, çay çoxdur mu deyidi? Şü cəyənin yemək də forma vermək çıydım. Pülün qısı bir tür. Opa, aliment yozsiz bo'ladi, yeringizdan pul olsangiz bo'ladi. Hali mendan so'rayvermasdan. Menda ham hozir pul yo'q. Oya, maslahatli ish bor. Shu opamni ajini chiqazorsin. Kvartira top qo'ydim. O'shani o'zi sekin tushuntirsangiz. Qachongacha bizlar bilan yashaydi? Jonga ham tegdi o'zi. Ey oya, erim opasi qaytib kelganu, o'shalardan bir amallab qutulishim kerak. Erim bor pulini yeb ichib o'tiribdi. Oya, qayerga ketyapmiz? Boshqa uyga ko'chmamiz, o'g'lim.